Pemirsa selami 16 rahina pungkuran ngawit tanggal selikur Juni war Polres Bangli Pacang Margiang operasi kewilayahan tiga ngangi sandi operasi Nusa Agung warse kali tali likur. Operasi puniki wantah metetujon nambakin pemurugan sanik laksanayang oleh warga negara asing WNA. Quran Waka Poles Bangli kompol Nyuman Katre mauang ngering pemarki operasi Nusa Agung warsakali tali tiganglikkurrnemankin Poles Bangli nedunang tigang dase kali personel. Saneeka Keah dadapat Satgas inggih puni ke Satgas Pretip, Satgas preventif, Satgaskakum miwa Satgas, satgas Banobs. Pamargi operasi Nusa Agung Inucap maduwe Tiga wentuk sane ngulengang indik pamurugan lalu lintas tindak pidana salah pamurugan norma kesopanan Kompol Gatre ngaptiang majang anggota nyane mangdane yatne-yatne ring sajoning ngicenin penampen pet prade manggih pamurub saking orang asing Pamurugan administrasi oleh orang asing sane maduwe inggih punike saking imigrasi. Layanan punike, yening kepanggih pamurug lalu lintas taler tindak pidana, wau pinaka wenang saking Polri. Layanan punike, nenen pamurugan norma kesopanan dan ingaptiang, anggota nyani side nampenin pine becik. Kompol Gatra taler ngelingang majeng personel nyani mangdes tadang rakse kesehatan angga nyangre pemargi operasi Nusa Agung warsani mangkin. Dayu Swasrina, Bali Pos,